Mbuo baamh mienh nor, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh naaiv maaih buo nyungc limc ndoh jienv mbuo oc. Mbuo maaih zienh nyei limc, mbuo maaih zuiz nyei limc, caux mbuo maaih zaeqv nyei limc ndoh jienv mbuo. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux freedom from bondage, jaiv nqoi limc. Naaiv benx mbuo nyei hoc-dauh oc. Janx nyei Ging-Sou yiem John chapter 8, verse 31 to 36. Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc mingh taux 36 yiemc. Naaiv norm hoc-dauh naaiv jienv nyei bun taux mbuo weic zuqc Tin-Hungh, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh aah, ninh daaih bungx nqoi mbuo oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux mbuo hoqc taux norm hoc-dauh benx jaiv nqoi limc fai freedom from bondage. Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc mingh taux 36 yiemc. So mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh liuz yie doqc mbuo mangc jienv lorqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu gorngv mbuox sienx ninh wuov deix Yiutai Mienh, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Ninh mbuo dau, Yie mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yietc liuz maiv tengx haaix dauh zoux jiex nouh. Wuov nyungc meih fungc gorngv yie mbuo duqv bungx nqoi? Yesu dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Zoux nouh nyei mienh maiv haih yietc liuz caux biauv-ziouv yiem, kungx cien dorn duqv yietc liuz yiem hnangv. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo tov Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem buo nyungc ih hnoi oc. Bungx nqoi mbuo yiem zienh, bungx nqoi mbuo yiem zuiz, bungx nqoi mbuo yiem zaeqv. Buo nyungc naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh meih bungx nqoi yie mbuo. Meih nyei waac gorngv, se gorngv yie mbuo gengh zanc-zanc ei jienv meih nyei leiz, meih nyei waac, sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih gorngv hnamv meih ziouc ei jienv meih nyei lingc zoux. Se gorngv yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo gengh za'gengh duqv bungx nqoi. Se gorngv Yesu Giduc bungx nqoi yie mbuo daaih, bun yie mbuo mv dungx aengx daaux nqaang nzuonx mingh aengx bun limc ndoh yie mbuo, Zaangc Diex. Bun yie mbuo gengh bungx nqoi nyei mienh, bungx nqoi yiem zienh, yiem yie mbuo zaangc nyei jauv, bungx nqoi yiem zuiz dongh yie mbuo zoux nyei, aengx bungx nqoi yiem zaeqv dongh yie mbuo naaiv seix zaangc nyei. Zaangc Diex, laengz zingh oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh. Mv gunv gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc, weic haaix nyungc yie mbuo daaih taux naaiv, Zaangc Diex, meih ken ninh mbuo nzuonx taux naaiv daaih, bun ninh mbuo maaih hnyouv haih haiz taux Ziouv nyei waac. Bun ninh mbuo mv daan gorngv zueiz jienv naaiv hnangv, mv baac bun ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac liuz, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv jienv kungx sienx hnangv, mv ei jienv zoux sienx maiv lamh longc. Kungx haiz hnangv mv gaux, oix zuqc dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, dorh yie nyei nzuih gorngv bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie gorngv zaqc nyei, porv duqv mengh nyei Ziouv nyei waac, weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, weic bun Ziouv nyei waac haih mengh nyei, haih yienc yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Norm hoc-dauh oc, Baulo ninh gorngv mbuox taux Gaa^laa^tie jiu-baang mienh, ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo hnangv naaic, yangh naaiv jiex maiv dungx aengx zoux nouh. Gorngv taux gorngv freedom from bondage naaic, zoux nouh nyei eix leiz hnangv nor. Tin-Hungh ninh bungx nqoi mbuo mi'aqv, mv baac mbuo aengx daaux nqaang mingh nzuonx mingh zoux nouh. Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang oc, yiem wuov 4 zaang 1 yiemc taux 7 yiemc gorngv, mv gunv Baulo gorngv taux leiz-latc nyei jauv fai mv gunv gorngv ninh mbuo zoux leiz nyei jauv, zinh ndaangc mv deix Yiutai Mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo nzuonx mingh oix ei leiz. Hnangv mbuo ih zanc mbuo Iu-Mienh nor, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo aengx nzuonx mingh ei jienv deix mienv nyei jauv zoux. Ninh gorngv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv, mbuo mv duqv nzuonx mingh aengx zoux nouh. Mv baac ninh nyei eix leiz naaic bun taux ih hnoi mbuo dongh mbuo juangc jienv hoqc nyei. Sienx liuz Yesu oc, mbuo duqv Tin-Hungh jaiv nqoi mbuo nyei limc. Mbuo baaux nzung daaih hnangv nor, jaiv nqoi mbuo nyei limc oc, ndoh jienv mbuo nyei limc zinh ndaangc naaic hnangv nor, jaiv nqoi mbuo liuz, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo bungx nqoi, mbuo duqv bungx nqoi yiem zienh, zinh ndaangc mbuo zaangc nyei zienh. Mbuo mv haih nzuonx mingh aengx zaangc nzunc aengx bun zienh daaih ndoh nzunc mbuo oc, aengx daaih hoic nzunc mbuo. Mbuo duqv bungx nqoi, Tin-Hungh bungx nqoi limc yiem zienh dongh ndoh jienv mbuo nyei. Yiem zuiz nyei limc Tin-Hungh yaac jaiv nqoi mi'aqv oc. Liuz yiem zaeqv nyei limc Tin-Hungh yaac jaiv nqoi mi'aqv. Sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic bun mbuo duqv benx bungx nqoi mienh oc. Ninh longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih jaaix nyei. Liuz mbuo baeqc baeqc zipv ninh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo mv horpc zuqc aengx dorh mbuo ganh mingh zoux zienh nyei nouh, zuiz nyei nouh, zaeqv nyei nouh, weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi mbuo daaih. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc taux Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie nyei waac zoux, meih mbuo ziouc duqv bungx nqoi. Camv nyei oc, mbuo mv duqv bungx nqoi weic zuqc mbuo mv zanc-zanc ei. Mbuo ei deix nyei lorqc, haaix nyungc hoic hungh hec nor mbuo ei nyei, deix baav mbuo ei deix mv ei deix oc. Yesu mv zeiz hnangv nor gorngv. Yesu gorngv mbuox Yiutai Mienh oc, se gorngv mbuo zanc-zanc ei Tin-Hungh nyei waac, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, Zoqc nyei mienh haiz taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic ei Tin-Hungh waac. O, mbuo sienx nyei lorqc, mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei haaix nyungc baac daaih hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, mbuo zunc mienv hnangv, mbuo mv zeiz zaangc mienv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv baac daaih hnangv nor, mbuo qiemx zuqc ninh nor mbuo heuc ninh lorqc, mv baac mv zeiz gorngv mbuo zanc-zanc ei ninh, zanc-zanc muangx ninh. Mv baac Yesu gorngv mbuox gorngv, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh benx yie nyei sai-gorx. Maaih leiz gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Mv zeiz gorngv yie gorngv liuz mv deix waac, o, benx Yesu mienh mi'aqv loh. Ninh, Yesu gorngv mv zeiz hnangv nor. Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie nyei waac, dongh yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo ziouc zoux yie nyei sai-gorx fai sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi mbuo, mbuo za'gengh duqv bungx nqoi. Maaih camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv gaengh duqv bungx nqoi oc, yiem zienh nyei jauv. Maaih camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv duqv bungx nqoi yiem zuiz jauv. Maaih camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv duqv bungx nqoi yiem zaeqv nyei jauv. Weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih hnoi oc, bun mbuo hnangv naaiv duqv bungx nqoi yiem mv deix jauv. Gorngv taux naaiv yie gorngv nzunc mbuox mbuo mi'aqv, limc ndoh mbuo naaic hnangv nor, limc ndoh jienv zienh nyei limc, zuiz nyei limc, zaeqv nyei limc ndoh mbuo naaic hnangv dauh zaangc dorn nor, yiem Esie Saengv oc. Yiem Esie Saengv mbuo hiuv duqv ninh mbuo yungz zaangc. Liuz wuov zuqc hnoi mv dauh zaangh maac yungz duqv dauh zaangh dorn daaih oc, liuz nor ninh mbuo mv oix zaangh dorn biaux. Liuz mv buonc mienh maaih mv dauh zaangc oc, liuz ninh zorqv diuh limc daaih ndoh jienv, ndoh jienv dauh zaangc, limc hlo gorngv fungc aqv, ndoh zaangh dorn nyei zaux ndoh jienv. Liuz mv hiuv duqv taux nor dorngx nor maaih norm ndiangx-gorn nor yiem maengx ndiangx-gorn daic oc, zorqv diuh limc daaih ndoh jienv ndiangx-gorn daic liuz ndoh jienv dauh zaangc. Zaangh dorn jiez gorn ninh mv oix yaac diuh limc ndoh ninh, weic zuqc ninh oix duqv benx bungx nqoi nyei mienh oc. Liuz ninh oix mingh ndau mingh ndau nyei, lenz ndau lenz ndau. Mv baac weic zuqc ninh mv haih mingh oc, ninh mingh go deix nor haiz limc ndoh jienv ninh zaux, ninh yietv ndiqv yietv ndiqv, ba'cing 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 deix mbui oc. Mv baac liuz diuh ndiangx-gorn ndoh jienv ninh, ndiangx-gorn naaic hlo nyei oc, mv baac ninh faix haic, ndiqv mv ndutv. Ninh ndiqv jienv mingh oc, jiez gorn ninh ndiqv mv ndutv oc, ndiqv liuz ninh mv ndutv. 1 hnyangx liuz ninh ndiqv mv ndutv oc. Liuz zuqc hnangv nor kaux jienv naaic, 2 hnyangx liuz ninh mv ndiqv mi'aqv oc, 3 hnyangx ninh mv ndiqv oc. Mingh taux ndau baac yietv mingh taux buo baeng zunc diuh limc nor, haiz yietv zietc deix nor ninh mv mingh mi'aqv, ninh yiem wuov mi'aqv. Zoux haaix nyungc? Ih zanc mv dauh zaangc hlo gorngv mv fungc oc. Sortv ninh sung ninh zaux yietv dongz hnangv norm ndiangx-gorn zungv mbienv huaav mi'aqv, nzin mi'aqv. Mv baac weic zuqc zinh ndaangc ninh faix ziangh hoc limc ndoh jienv ninh, ninh faix ziangh hoc ninh ndiqv liuz haiz mv ndutv oc. Ih zanc ninh hlo daaih ninh laaic duqv gorngv mv diuh limc daaih ndoh jienv ninh mv haih ndutv naaic. Maaih deix mienh da'hnangv nor, hnangv dauh zaangh dorn nor, laaic duqv limc naaic faix nyei ndoh jienv yie oc. Ih zanc naaiv ziex hnyangx jiex daaih, yie sienx liuz Tin-Hungh aqv, 1 hnyangx, 2 hnyangx, 10 hnyangx mi'aqv, yie corc maaih zienh nyei limc, maaih zuiz nyei limc, maaih zaeqv limc ndoh jienv yie fai? Liuz yie za'naaic mv longc qaqv, mv longc ziangh hoc, mv ndiqv aqv, za'naaic bun diuh limc ndoh jienv yie, yie wuov zuov hnangv. Mv gunv gorngv haih ndiqv duqv ndutv naaic, mv baac yie mv ndiqv mi'aqv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux maaih camv nyei mienh wuov ziangh wuov maengc hnangv nor. Ih hnoi yie bun mbuo mangc taux oc, buo nyungc limc dongh ndoh jienv mbuo, dongh Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Sortv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo nor, mbuo zuqc ziangh hnangv bungx nqoi nyei mienh, mv dungx bun aengx limc aengx ndoh jienv mbuo yiem wuov. Da'yietv diuh limc oc, yie gorngv taux Janx nyei waac gorngv freedom from idolatry. Zienh nyei limc oc, duqv jaiv nqoi, duqv bungx nqoi yiem zienh nyei limc. Baulo ninh gorngv mbuox taux norm jiu-baang heuc Ko^lin^to jiu-baang oc, ninh gorngv oix zuqc simv nqoi, maiv dungx baaix miuc-fangx. Da'yietv Ko^lin^to Sou oc, da'10 zaang 14 yiemc. Baulo gorngv taux miuc-fangx naaic se maiv lamh longc. Ninh gorngv, ninh borqv jienv ninh gorngv miuc-fangx naaic maiv lamh longc. Mienh ziec bun miuc-fangx se ziec bun mienv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaic miuc-fangx naaic mienh longc buoz douz, longc buoz waac, longc buoz diu daaih naaic mv jienv oc. Deix naaic goiv fangx hnangv, yiem ndau njongc, goiv longc ga'naaiv hietv zoux daaih fai yiem ndau njongc oc, la'bieiv zoux daaih fai, yie don jienv ndau naaic mv jienv. Mv baac jienv naaic ninh mbuo dorh naaic daaih beiv taux mienv oc. So wuov zuqc hnangv ninh mbuo zaangc ninh mbuo ziec naaic, mv zeiz gorngv ziec bun ndau la'bieiv fai waac fangx fai, mv baac ninh mbuo ziec bun ninh mbuo mienv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv naaic jienv dongh hnangv nor. Baamh mienh zoux haaix nyungc oc? Baamh mienh naaic ninh mbuo oix zaangc nyungc. Mouz fingx mienh, mouz nyungc mienh, mouz doic mienh ninh mbuo zaangc nyungc. Mv gunv haaix nyungc baac baamh mienh lungh ndiev mienh naaiv ninh mbuo zaangc nyungc weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih yiem ninh mbuo hnyouv naaic kungx nyei oc. Sortv mv maaih Tin-Hungh nor ninh mbuo hnyouv kungx nyei. Mv gunv ninh mbuo lorz duqv haaix nyungc baac ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo haih kungx wuov. Liuz nor ninh mbuo zuqc lorz nyungc daaih zaangc gauh hlo deix ninh mbuo ganh. Liuz wuov zuqc hnoi baamh mienh oc, ninh mbuo zaangc, ninh mbuo oix zaangc dongh ninh mbuo mangc duqv buatc nyei. Ninh mbuo oix zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo mv zaangc dongh zeix wuov dauh Ziouv, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo oix zaangc zeix daaih ga'naaiv nor, ninh longc buoz zoux daaih, ninh mbuo ganh buoz zoux daaih, ninh mbuo ganh aengx mingh gueic njiec zaangc. Zaangc dongh ninh mbuo haih mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Weic naaiv mbuo buatc oc, yiem Loz-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv, yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang oc, da'2 mingh taux da'3 ninh gorngv, mbuox mbuo ninh gorngv, Ging-Sou gorngv cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Da'yietv jiex diuh lingc oc, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih leiz gorngv mv duqv sienx zorc, maaih leiz gorngv cuotv liuz Tin-Hungh naaic mv duqv zaangc diuh nyungc. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic mv duqv zaangc diuh nyungc oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc oc, weic mv bun mienh sienx zorpc oc, mienv nyei jauv. Mv zeiz gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh duqv lorqc, mv baac dorh diuh nyungc daaih zorpc jienv deix duqv nyei. Mv zeiz hnangv nor, oix zuqc sienx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, weic zuqc Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Kungx dauh diqc dauh Tin-Hungh oc, puix duqv mbuo zaangc. Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic ninh mv bun ganh dauh mienh caux ninh nzaeng duqv, mv bun mienh gorngv haih zipv duqv. Zaangc zienh oc, mbuo buatc zaangc zienh zuqc zienh nyei limc ndoh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv oc, zuqc mienv nyei limc ndoh jienv mbuo. Mv deix zienh naaiv, mbuo mv gunv mbuo longc buoz waac daaih fai longc ndiangx zoux daaih fai mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv fai oc, mbuo zuqc mv deix ndoh jienv mbuo. Mbuo zoux ninh mbuo nyei nouh, m'daaih hnangv diuh limc ndoh jienv dauh zaangc nor, mbuo zoux ninh mbuo hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac naaiv, zienh mv joux waac oc, benx mbuo mienh janx nyei waac idol naaiv oc, mbuo longc buoz diu doz fai waac daaih ga'naaiv. Mv gunv la'bieiv fai hieqv fai haaix nyungc baac jiem nyaanh fai zoux daaih, ninh mbuo longc buoz zoux daaih. Mv baac yiem siang-ngaengc waac oc, zienh wuov joux waac aengx gauh ndo jiex naaic. Zienh naaic yiem siang-ngaengc waac nor, maaih leiz gorngv nyungc-nyungc dongh nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Nyungc-nyungc dongh gauh jienv bun Tin-Hungh, bun taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv nor, Matv^taai Sou 6 zaang oc, 33 yiemc ninh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh jauv. Mv baac haaix nyungc dongh gauh jienv Tin-Hungh, haaix nyungc gauh longc ziangh hoc bun Tin-Hungh oc, m'deix ga'naaiv naaic benx mbuo nyei zienh yiem mbuo nyei maengc. Siang-ngaengc waac naaic hnangv nor gorngv, yiem Gaa^laa^tie zienh naaic hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 19 yiemc oc, ninh hnangv nor gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux baaix miuc-fangx, maiv haih duqv zoux, maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh guoqv. Ninh gorngv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux naaic benx zienh, dongh mbuo zaangc weic zuqc naaic ei ganh nyei hnyouv naaic gauh jaaix deix ei Tin-Hungh nyei eix. Weic naaiv benx mbuo nyei zienh. Ninh hnangv nor gorngv, se gorngv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux baaix miuc-fangx nyei mienh naaic mv haih duqv buatc, mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh gorngv taux naaic liuz yiem wuov Ko^lo^si Sou, ninh gorngv, Ko^lo^si Sou ninh gorngv mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv mauv taux baamh gen ga'naaiv nor, naaic gauh jienv jiex Tin-Hungh mi'aqv. Naaic benx mbuo nyei zienh. Hnangv nor ninh gorngv taux gorngv mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Weic zuqc naaiv miuc-fangx yiem loz-ngaengc waac naaiv mbuo longc buoz zoux daaih oc, mv baac yiem siang-ngaengc waac naaiv se gorngv haaix nyungc gauh jienv jiex bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, m'deix naaic benx mbuo nyei miuc-fangx mi'aqv. Yiem 1 Bide Sou 4 zaang 3 yiemc ninh gorngv, mv sienx nyei mienh zoux nyei sic. Se gorngv mbuo zoux nyei sic hnangv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei sic naaic benx baaix miuc-fangx. Weic zuqc mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo mv maaih diuh nyungc zaangc oc. Cuotv liuz zaangc mienv baaix miuc-fangx naaic ninh mbuo mv maaih nyungc. Meih zaangc Tin-Hungh fai zaangc zienh i nyungc hnangv, yiem Ging-Sou naaic mv maaih ganh nyungc. Mv maaih haaix dauh gorngv yie nyungc mv zaangc naaic mv haih. Se gorngv meih mv zaangc Tin-Hungh, meih daaih zaangc zienh mi'aqv. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor njaaux taux. Weic naaiv ninh gorngv, se gorngv hnangv sienx nyei mienh zoux nyei sic nor, mbuo zoux nyei sic hnangv sienx nyei mienh zoux nor, mbuo daaih zaangc miuc-fangx fai baaix miuc-fangx nyei mienh. Sou zienh nyei naaiv naaic ndo gauh camv deix siang-ngaengc waac, loz-ngaengc waac nyei oc. Loz-ngaengc waac gorngv taux gorngv mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv, siang-ngaengc waac gorngv taux hnyouv nyei jauv. Mv daan naaiv ih jaax hnoi mbuo buatc nyei oc, mbuo maaih ziex nyungc daaih zoux mbuo nyei zienh oc, fai gorngv zoux ziouv gunv mbuo nyei maengc hnangv zoux mbuo nyei zienh. Mbuo horpc zuqc mv deix ga'naaiv naaiv oc, mv zeiz gorngv zoux benx zienh gunv mbuo nyei maengc, mv baac mbuo mangc nyei haaix nyungc jaaix maaih dauh mienh ninh gorngv mbuo mangc mbuo nyei ziangh hoc, mangc mbuo haaix nor longc mbuo nyei zinh nyaanh. M'deix i nyungc naaiv, se gorngv mbuo mangc taux deix i nyungc naaic, mbuo hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix mbuo mangc taux naaic hiuv duqv mi'aqv. Mv gunv gorngv mbuo maengc oc, maaih ziex nyungc mbuo zoux oc, deix baav maaih mienh naaic jienv bun ninh mbuo zinh nyaanh fai ni, mengh dauh fai ni, gong fai ni, nauc nyitc nyei ga'naaiv fai ni, mv gunv haaix nyungc baac se gorngv deix naaiv gauh jaaix bun mbuo nor, naaic benx mbuo nyei zienh yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix naaic gorngv mingh hoqc Tin-Hungh jauv naaic nor, mv haih mingh lorqc, mv maaih ziangh hoc. Mv baac diuh nyungc nor maaih ziangh hoc nyei, naaic benx mbuo nyei zienh oc. Weic zuqc naaic gauh jaaix Tin-Hungh zeiz hnangv. Hnangv norm ziangh hoc mienh heuc mingh hnangv norm dorngx duqv lorqc, mv baac heuc mingh lorz Tin-Hungh nor mv haih oc. Naaiv aqc gorngv bun mbuo mienh oc, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo baamh mienh naaic mbuo oix hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh naaic da'hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nor. Ih hnoi mbuo gorngv mbuo zaangc mienv nor, mv baac mbuo zunc, se gorngv yie qiemx zuqc mienv nor, yie mbuox ninh, heuc tengx yie zoux naaiv tengx zoux wuov, liuz nor yie bun naaiv bun wuov ninh. Ih zanc maaih deix mienh ninh mbuo tiuv daaih hnangv oc, mv zeiz gorngv gengh loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih mienh. Liuz ninh mbuo tiuv daaih laaic duqv gorngv ih zanc ninh mbuo tiuv daaih benx Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei sic daaih hnangv zoux mienv nyei jauv nor. Ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nor, mingh lorz Tin-Hungh, mv qiemx zuqc nor, ninh mbuo zunc Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv taux gorngv zienh yiem mbuo nyei maengc nor, haaix nyungc baac haaix nyungc bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, haaix nyungc dongh zoux gauh jaaix gauh jienv mbuo nyei maengc cuotv liuz Tin-Hungh benx mbuo nyei zienh. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv jaiv nqoi. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv jaiv nqoi diuh limc ndoh jienv mbuo nyei limc oc, jaiv nqoi zienh nyei limc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zuqc simv nqoi nyungc-nyungc dongh haih torngv jienv bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv naaic jienv nyei oc, deix baav mbuo nyei doic torngv jienv mbuo fai oc. Camv nyei oc, mbuo mienh naaic mbuo mv zoux nyei sic naaic, mbuo ganh yietc dauh mv zoux, mv baac mbuo nyei doic zoux mbuo zuotc jienv zoux oc. Deix baav mbuo nyei doic torngv jienv mbuo oc, dongh mbuo zoux dongh bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv fai oc. Deix baav mv daan mbuo nyei doic torngv fai dieh nyungc fai haaix nyungc oc, haaix nyungc torngv zuqc mbuo, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei maengc nyei haaix nyungc torngv zuqc mbuo nyei maengc, haaix nyungc zoux nqaeqv jienv bun mbuo mv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc jienv nyei oc, mbuo hoqc taux naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaiv janx nyei waac heuc commitment oc. Liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh fai oc. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Mbuo gorngv, Ziouv aac, yie zieqv duqv zoux zuiz-mienh, yie sienx kaux meih, yie longc nyei maengc gan meih. Mbuo ziouc wuom nyei ziangh hoc, mbuo laengz ngaengc waac gorngv yie sienx meih, yie longc nyei maengc ih zanc yie daic weic yie ganh, yie ziangh weic meih. Mbuo laengz jienv hnangv nor oc. Mv baac laengz liuz mbuo gengh zoux nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo laengz liuz mbuo mv zoux, mv dungx laengz ga'yaauc. Laengz liuz meih zuqc ei jienv zoux. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, da'yietv nyungc Tin-Hungh mbuox mbuo ninh gorngv, Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc naaic ninh oix jiex hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv, se gorngv haaix nyungc nqaeqv zuqc mbuo, mbuo zuqc guangc nqoi. Haaix nyungc nqaeqv zuqc mbuo, mbuo zuqc simv nqoi, dongh Tin-Hungh bun zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx gorngv, you know, mbuo mv dungx bun haaix nyungc daaih nzaeng mbuo nyei hnyouv, mv dungx bun haaix nyungc daaih nzaeng mbuo nyei hnamv. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, maaih ziex nyungc longx nyei, mbuo zoux deix baav naaic mv dorngc oc, mv baac nzaeng zuqc Tin-Hungh zoux nyei, zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziangh hoc zoux camv gorngv, naaiv yie gorngv taux naaiv, yie oix orn mbuo nyei jiu-baang mienh heuc doqc Ging-Sou oc. Mbuo jiu-baang naaiv jienv doqc Ging-Sou. Wednesday night mbuo maaih doqc, Sunday school maaih doqc. Mbuo maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 30 hnyangx, hnangv jiex yie mv maengx gorngv nor, maaih deix sienx duqv 30 hnyangx mv baac mv doqc jiex Ging-Sou. Yie mv zeiz gorngv mv doqc yietc yiemc i yiemc lorqc, mv doqc jiex buonv Ging-Sou. Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou zoqc zoqc mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Yie mv hiuv duqv hnangv haaix orn meih mbuo, hnangv haaix nunz mbuo, hnangv haaix encourage mbuo, hnangv haaix fongv mbuo, hnangv haaix ndouv mbuo. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoqc zoqc zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo hiuv duqv hnangv haaix Tin-Hungh nyei za'eix, liuz mbuo hnangv haaix ziangh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv maaih dorngx oc. Se gorngv mbuo mv haih doqc, mbuo zuqc haih muangx. Ih zanc naaic ninh mbuo maaih atv jienv oc, sienx Tin-Hungh mienh nyei waac naaic, Ging-Sou naaic mbuo atv jienv mbuo bungx muangx duqv mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie geh cih ping nyei ziangh hoc naaic, yie mv maaih ziangh hoc doqc oc, mangc mv buatc, mv baac yie bungx muangx jienv yie ndamc cih ping. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Ninh wuov zuqc hnoi nor mienh doqc jienv mbuo daaih ndamc jienv mingh nyei, maaih ziangh hoc mbuo ganh doqc. Yie gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc. Ging-Sou ninh gorngv zanc-zanc ei jienv zien leiz se daaih haih duqv bungx nqoi yiem zienh nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mienh sienx liuz Tin-Hungh ziex hnyangx corc sienx zorpc mienv nyei jauv. Mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo mv zanc-zanc ei Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ninh mbuo zoux nyei sic se daaih zuangv jienv mienv nyei jauv hnangv, daaih hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo gengh duqv bungx nqoi gorx yiem mbuo naaiv oc. Mv haiz jiex haaix dauh gorngv taux m'zing ndiuc, yie naaic zanc-zanc ndiuc jienv maaih ziangh hoc oc, mv baac yie mv sienx gorngv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mbeix buatc oc, yie muonz-muonz mbeix buatc ih zanc naaic, nyei ba'dauh mun daaih bueix mv duqv njormh oc. Bueix ngatv jienv liuz yie daaih ziangh sin mun nzengc liuz, mbeix haaix nyungc baac jiez sin daaih jangx duqv haaix nyungc. Yie mv sienx gorngv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zien leiz bungx nqoi mbuo, mbuo mv zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv faan naaiv faan wuov oc, laaic naaiv laaic wuov. Weic zuqc haaix nyungc mbuo hnangv nor? Weic zuqc zungv mienh hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo mv zanc-zanc hiuv taux zien leiz, liuz mv zanc-zanc ei jienv zien leiz zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaic ninh mbuo limc oc, sienx Tin-Hungh naaic horpc zuqc bungx nqoi mi'aqv, mv baac mv bungx nqoi, ninh mbuo corc zuqc zienh nyei limc ndoh jienv ninh mbuo. Zoux deix haaix nyungc, o, zinh ndaangc nor daaih hnangv nor, ih zanc nor daaih hnangv nor. Mbuo mv zuqc hnangv nor zoux nyungc-nyungc yiem cuotv seix nzuonx seix, mbuo m'daaih zuqc zienh nyei limc ndoh jienv mbuo. M'daaih mv haih duqv bungx nqoi oc, sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei zuqc maaih Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou waac hnangv nor gorngv, yie mbuo se daaih hnangv nor zoux. Mbuo zuqc haih hnangv nor oc. Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor gorngv, yie mbuo se daaih hnangv nor zoux. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh jaiv nqoi mbuo oc, yiem zienh nyei jauv. Mbuo mv duqv aengx nzuonx mingh bun deix loz nyei zienh nyei zaangc nyei jauv, eix leiz jauv daaih ndoh taux mbuo. Gorngv taux naaiv maaih ziex nyungc oc, yiem zoux leiz jauv mingh taux zoux nyei sic yiem mbuo mienh naaic daaih hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mangc lungh ndiev naaic mv maaih zoux jiex, mv baac ih zanc mbuo haaix dauh zuotc daaih zoux mv hiuv. Maaih ziex nyungc mbuo zoux taux oc, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac zoux nyei jauv, mv baac mbuo mienh sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv mbuo zoux, hiuv duqv haaix dauh zoux jiez gorn naaic mv hiuv duqv. Naaic haaix dauh mv hiuv oc, mv baac mbuo zoux nyei. Mv baac hiuv duqv zoux haaix nyungc zoux lorqc, weic zuqc zinh ndaangc mbuo sienx mienv oc, mbuo hnangv naaiv zoux. Liuz ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo daaih yienc daaih gorngv ih zanc mbuo zoux leiz-baaix, zinh ndaangc mbuo zoux mienv. Daaih hnangv nor zoux hnangv. Mv maaih haaix nyungc yienc oc, zoux nyei sic daaih hnangv nor. Mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo duqv bungx nqoi yiem zienh oc, mbuo mv duqv nzuonx mingh bun zienh nyei limc aengx ndoh jienv mbuo. Weic naaiv mbuo maaih haaix nyungc sic, Ging-Sou gorngv maaih baengc oc, zoux haaix nyungc? Haaix dauh butv baengc, Ging-Sou naaiv gorngv, haaix dauh butv baengc, Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh butv baengc, wuov dauh ganh zuqc daux gaux. Ninh daux gaux liuz heuc jiu-baang mienh gox daaih tengx ninh daux gaux. Sortv daux gaux maaih sienx fim nyei, baengc ziouc longx. Sortv meih daux gaux liuz meih mingh lorz ndie-sai oc, Tin-Hungh mv baac bun ndie-sai maaih nyei. Ging-Sou naaiv hnangv nor gorngv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor ei jienv naaic zoux. Mv zeiz, O, meih butv baengc, yie mbuo mingh zoux norm leiz mangc gaax, sipv zorc nor, mv zeiz sipv zorc, zoux norm leiz ndaangc. Laaic duqv hnangv nor liuz nor daaih baengc longx mi'aqv, weic zuqc sipv mienv hnangv nor mbuo zuqc mbouv, mbuo zuqc houv hnangv nor zoux, mv zeiz oc. Hnangv nor zoux nyei mienh daaih zuqc zienh nyei limc aengx ndoh jienv ninh mbuo nyei. Hnangv dauh zaangc naaiv daaih mv ndiqv oc, ziex hnyangx nyei, ndiqv zuqc ndutv mi'aqv, mv baac mv ndiqv. Da'nyeic nyungc oc, mv daan gorngv maaih zienh nyei limc ndoh jienv ninh mbuo oc. Pou-tong nyei mienh maaih buo nyungc ndoh. Kungx Yesu Giduc hnangv haih bungx nqoi mbuo. Ninh bungx nqoi mbuo yiem zienh nyei limc. Ninh yaac bungx nqoi mbuo yiem zuiz nyei limc. Zuiz nyei limc nor, sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc daic yiem zuiz oc, horpc zuqc ziangh yiem Tin-Hungh. Lomaa Sou 6 zaang 11 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, Weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo haih daic nyei sin, nduov meih mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maiv dungx bun sin zaangc haaix nyungc zoux zuiz longc zoux waaic nyei sic daaux nzuonx. Oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh, mv baac Tin-Hungh aengx bun nangh daaih nyei mienh nor, yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en nyei ga'ndiev. Lomaa Sou 6 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc. Ninh gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc daic yiem zuiz. Mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv yiem zuiz nyei limc. Mbuo zuqc ziangh weic zoux horpc nyei jauv, ziangh weic Tin-Hungh. Mv baac maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo aengx nzuonx ninh bun ninh mbuo ganh, aengx bun zuiz ndoh jienv ninh mbuo ganh. Aengx nzuonx mingh zoux zuiz, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, mv baac aengx nzuonx ninh bun zuiz ndoh jienv ninh mbuo. Zuiz nyei gorn mbuo hiuv duqv, zuiz nyei gorn mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Yaagorpc Sou ninh gorngv jienv oc, zuiz nyei gorn mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Zuiz nyei gorn se yiem baamh mienh daaih oc. Yaagorpc Sou 1 zaang 11 mingh taux 15 yiemc. Mv baac mienh nduov, mienh zuqc nduov weic zuqc ninh mbuo hnyouv hanc zoux. Hnyouv hanc zoux yuoqc ninh mbuo mingh zoux, liuz yuoqc ninh mbuo zoux, ninh mbuo zoux zuiz oc. Wuov zuqc zuiz hnangv maaih gu'nguaaz nor hlo daaih zuqc daic aqv. Ninh gorngv taux zuiz bieqc baamh gen weic zuqc dauh dauh mienh oc, Aa^ndam oc, Aa^ndam zoux zuiz, zuiz bieqc taux baamh gen daaih, Tin Deic Douh 3 zaang 6 yiemc. Weic zuqc naaiv oc, laaix nduqc dauh mienh hnangv oc, zuiz bieqc baamh gen, laaix Aa^ndam zoux zuiz, mouz laanh mienh zuqc daic weic zuqc ninh zoux da'yietv jiex dauh mienh, ninh div taux dauh dauh mienh. Mv baac weic Yesu Giduc oc, bun dongh sienx ninh nyei mienh duqv ziangh jienv. Weic naaiv oc, weic zuiz mbuo zuqc daic. Weic naaiv oc, zinh ndaangc zuiz limc ndoh jienv mbuo dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Weic naaiv mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo oix zoux longx nyei lorqc, mv baac mv haih zoux longx lorqc. Ninh mbuo zoux longx nyei sic naaic mv zeiz dongh Tin-Hungh gorngv buatc longx nyei sic. Ninh mbuo zoux longx weic zuqc yiem deic-bung ninh mbuo mv oix janx hoic ninh mbuo nor, zoux ei hungh jaa nyei hnangv. Mv baac ninh mbuo mv zeiz zoux zuqc nyei jauv, zoux dongh horpc nyei jauv, zoux zingx nyei jauv, zoux cing-nzengc nyei jauv. Ninh mbuo mv zeiz hnangv nor zoux. Ninh mbuo zoux weic zuqc naaic ninh mbuo fai mv dorngc mienh naaiv duqv mi'aqv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv mv dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo buatc taux lungh ndiev naaic kouv nyei hnoi naaic weic zuqc zuiz bieqc baamh gen dongh limc zuqc ndoh, zuiz nyei limc ndoh wuov hnoi. Weic naaiv oc, benx kouv nyei hnoi. Mv baac Yo^han ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv Giduc. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Ninh gorngv, hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv haaix dauh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. 1 Yo^han Sou 3 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc. Ninh gorngv mbuo zoux nyei sic biux mengh gorngv haaix dauh zoux mbuo nyei ziouv, mbuo benx haaix dauh nyei naamh nyouz. Zoux horpc nyei mienh zoux Tin-Hungh naamh nyouz, zoux waaic nyei mienh benx mienv nyei naamh nyouz. Naaic ninh hnangv nor gorngv bun mbuo mengh nyei oc. Mv baac ninh gorngv yietc joux waac jienv nyei, ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh oc, wuov dauh haaix dauh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh naaic sienx Yesu mienh, haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh. Naaiv mv maaih leiz gorngv lauh lauh zoux dorngc nzunc fai naaic mv zeiz, ninh mv zeiz gorngv taux naaic. Mbuo naaic mouz laanh mienh maaih ziouc mbuo dorngc nyei oc. Maaih haaix dauh yiem naaiv gorngv ninh mv gorngv jiex dorngc jiex ninh mbuo auv? Maaih haaix dauh zoux auv mienh mv gorngv jiex dorngc jiex ninh mbuo nqox? Maaih haaix dauh zoux fu'jueiv mienh mv dorngc jiex ninh mbuo domh mienh? Maaih haaix dauh zoux domh mienh mv dorngc jiex ninh fu'jueiv? Mouz laanh mienh maaih ziouc mbuo dorngc nyei oc. Meih dorngc yie, dorngc meih nyei. Mv baac naaic ninh gorngv naaic mv zeiz dongh naaic oc. Baamz jienv zuiz mingh naaic, mbuo mienh waac gorngv naaic zuqc mi'aqv oc. Habitual, persistent, consistent. Maaih leiz gorngv mv dauh mienh nor, mv norm buoqc zaangc ninh hnangv nor zoux. Dieh norm buoqc zaangc ninh yaac hnangv nor zoux. Da'faam norm buoqc zaangc ninh yaac hnangv nor zoux. Ninh gorngv zoux nyungc mienh nyei zuiz nyei mienh aqv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix gorngv, O, hiuv lorqc, ninh gorngv ninh sienx Yesu niaa, ninh gorngv ninh nyiemc zuiz, ninh gorngv deix waac nyei zeiz lorqc. Ninh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv ninh nyei fai? Yesu ninh gorngv taux setv mueiz maaih mienh gorngv, Ziouv, Ziouv, yie hnangv nor hnangv nor. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie maiv hiuv duqv meih. Mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv ninh oc, m'daaih hnangv mbuo hiuv duqv mbuo nyei deic-bung nyei hungh diex oc. Mingh taux ndau zoux haaix nyungc dorngc, meih gorngv, Ov, meih mv duqv zoux haaix nyungc bun yie oc, yie hiuv duqv hungh diex nyei. Mv jienv oc, hungh diex hiuv duqv meih nyei fai? Hungh diex mv hiuv duqv meih naaic, meih hiuv duqv ninh naaic zoux mv cuotv haaix nyungc bun meih lorqc. Weic zuqc haaix dauh hiuv duqv ninh nyei niaa, hiuv duqv ninh mbuox nyei niaa. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, jienv bun meih naaic, maaih jiu tong oc, ninh hiuv duqv meih. Jienv nyei bun mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo aengx bun zuiz nyei limc ndoh. Se hnangv Cong-Mengh Sou hnangv nor gorngv oc. Cong-Mengh Sou 26 zaang 11 yiemc oc, gorngv daaih gamh nziev deix nyei mv baac oix bun mbuo muangx taux haiz. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem zuiz aqv, mbuo aengx nzuonx mingh zoux zuiz, aengx bun zuiz nyei limc ndoh mbuo naaic, se hnangv Cong-Mengh Sou 26 zaang 11 yiemc gorngv nor, mienh hngongx mienh zoux hngongx nyei sic. Mienh hngongx mienh zoux hngongx nyei sic, zoux lui aengx zoux, se hnangv juv nzuonx mingh nyanc ninh lov nyei ga'naaiv. Cong-Mengh Sou 26 zaang 11 yiemc. Hnangv juv nzuonx mingh nyanc ninh lov daaih nyei ga'naaiv oc, mbuo hnamv zungv zaaic, juv zungv ninh mv hnangv nor zoux. Mv baac ninh gorngv hngongx nyei mienh naaic, mv zeiz gorngv baamh gen hngongx oc, mv baac hngongx nyei mienh naaic, zoux hngongx nyei sic naaic, zoux lui aengx zoux. Zuiz naaic hnangv nor nyei, meih duqv Tin-Hungh bungx nqoi yiem zuiz mi'aqv, meih aengx nzuonx mingh zoux zuiz. Mv deix naaiv hnangv juv lov daaih aengx nzuonx mingh nyanc nor. Ninh hnangv nor gorngv taux Cong-Mengh Sou. Mbuo hnamv zaaic lorqc, mv baac mbuo zoux maaih haaix dauh hnangv nor? Mbuo mienh nor gorngv mv jaamv fingx nor, maaih dauh baav mienh naaic cuotv liuz daic mv haih jaamv fingx oc. Daaih zoux naaiv zoux naaiv zoux wuov. Nyei youz oc, mbuo buatc nyei ninh mbai mingh, nor mv haih dongz nyungc oc. Yie hiuv duqv gorngv hnangv nor liuz naaic ninh jaamv fingx oc. Yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Yiem Bide Sou ninh gorngv haaix dauh mienh maaih naaiv nyungc baengc oc, naaic ninh dingh mv zoux zuiz nor. Yie hiuv duqv ninh oc, ninh dingh hnangv nor, ninh dingh mv zoux zuiz mi'aqv. Yie hiuv duqv gorngv dinh norm dorngx ninh haih mingh haih dongz nyei, mun dinh norm dorngx nor, yie gaav daaih ninh mv jaamv. Weic zuqc ninh hnyouv jiez gorn maaih ziangh hoc naaic ngaengc nyei, corc ngaengc nyei. Nqa'haav camv hnyangx jiex ninh se daaih hnyouv mau deix. Da'baav mienh hnangv nor, duqv nzunc, duqv nzunc, duqv nzunc, duqv nzunc, laengz nzunc, laengz nzunc, laengz nzunc daaih mv jaamv. Da'hnangv dauh nor, Ging-Sou gorngv mienh hngongx nyei mienh. Naaiv mv zeiz yie gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac gorngv, hngongx nyei mienh zoux hngongx nyei sic, zoux liuz aengx zoux. Se hnangv juv nor, lov daaih liuz aengx nzuonx mingh nyanc. Mv baac mbuo buatc nyei, Yesu ninh njaaux taux mbuo oc. Ninh gorngv Yesu ninh njaaux taux mbuo, ninh gorngv ninh daaih njoux mbuo nyei zuiz. Yesu zuqc daic naaic weic mbuo nyei zuiz nyei. Ninh gorngv se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou oc, da'yietv zaang da'juov yiemc ninh gorngv mbuo oix zuqc nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo oix zuqc hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz dongh mbuo zoux nyei naaic. Se gorngv mienh naaic ninh mbuo zoux dorngc mv hiuv duqv hnyouv mun taux oc, naaic mv haih yienc nyei mienh. Yie gorngv taux naaiv yie buatc nyei, se gorngv mbuo mangc taux mbuo maaih fu'jueiv mbuo hiuv duqv nyei. Haaix dauh fu'jueiv ninh mbuo zoux dorngc, mbuo buatc nor, mbuo buatc ninh mbuo m'zing mueic piaa mv piaa nyei cuotv oc. Buatc ninh mbuo gengh hnyouv mun gorx, mv zeiz gorngv ninh mbuo, Ov, meih zorqv zuqc yie mi'aqv, nyei dorn mv zeiz nor. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv meih zoux naaic gengh dorngc Tin-Hungh. Meih zoux naaic dorngc meih domh mienh. Meih zoux naaic meih dorngc sienx Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nor naaic ninh haih yienc oc. Ninh gorngv, Ov, nyei die zorqv duqv yie mi'aqv nor, diuh nzunc ninh gauh bingx gauh guai aqv. Nzunc naaiv diuh nzunc naaiv ninh hnangv nor lorz duqv buatc yie, diuh nzunc yie gauh bingx gauh longx, ninh lorz mv buatc aqv. Ninh mv yienc, weic zuqc ninh gorngv ninh tov naaic ninh mv oix mborqv zuqc tov hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz. Singx Nzung Sou 38 zaang 18 yiemc gorngv taux naaic, Ging-Sou ninh gorngv hnyouv mun taux zuiz haih bun mbuo haih yienc taux mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux dorngc norm ziangh hoc yiem mbuo loh, mbuo se gorngv nyiemc zoux dorngc hnangv, mv zeiz. Jiex baeqc mbuo maaih joux waac gorngv loh nyei nyiemc naaic mv zien. Weic zuqc mbuo gorngv, Ov, yiem naaic ninh yienc nor lorqc, cuotv daaih mv yienc. Weic naaiv ninh gorngv mbuo zuqc hnyouv mun taux zuiz, mbuo zuqc nzorng taux zuiz. Se gorngv mbuo gengh oix yienc naaic, mbuo zuqc nzorng taux zuiz jauv nyei. Mv zeiz nzorng taux mienh oc, nzorng zuiz. Se gorngv mbuo nyei doic zoux zuiz nor, mbuo zuqc simv nqoi, weic zuqc mbuo mv zeiz gorngv nzorng mbuo nyei doic lorqc, mv baac mbuo nzorng taux deix zuiz. Weic zuqc zaih dauh nzouv zanc nor, ninh mbuo zoux zuiz naaic guoqv zuqc mbuo, nyauv taux mbuo, mbuo zuotc taux ninh mbuo. Weic naaiv yie loc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo haaix dauh mienh baac maaih biaa dauh doic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih benx longx haic nyei mienh, benx fuqv jaaix jiex mbuo, weic zuqc mbuo zoqc nyei haih lorz duqv biaa dauh doic yiem mbuo nyei maengc, dongh nuqv taux mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc, oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc hnyouv mun taux zuiz, oix zuqc nzorng zuiz oc, mv baac mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei zuiz, mbuo oix zuqc simv nqoi zuiz, doix-dekc taux zoux nyei zuiz. Mbuo mangc taux dauh mienh simv zuiz naaic, gorngv taux dauh, gorngv taux Yosepv oc, jiex daaih mbuo doqc taux aqv. Yosepv naaic ninh tiux biaux zuiz nyei aqv. Mienh ziangh hnoi yuoqc ninh, yuoqc ninh oc, liuz ninh jaiv gorngv ninh lui tiux biaux mingh. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv biaux taux zuiz jauv oc. Mv zeiz gorngv, Ov, zuiz yie ndau naaic mbuo mv benx hnyouv lorqc, mbuo nitv fatv deix, nitv fatv deix, mbuo haih diev duqv nyei mv benx lorqc. Mv zeiz hnangv nor. Yie loc gorngv oc, se gorngv meih maaih norm dorngx mau yiem meih maengc, meih zuqc simv norm dorngx. Meih mv haih nyei, mbuo mienh mbuo gorngv, Waac, yie zuqc mingh naaic mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Se gorngv meih hiuv duqv hnangv norm dorngx mau yiem meih maengc, meih zuqc simv gau norm dorngx. Hnangv zeiz hnangv nor lorqc. Se gorngv dauh mienh naaiv meih loc caux ninh, ninh loc zoux nduov meih zoux waaic, meih zuqc simv gau dauh mienh. Weic zuqc zien doic mv maaih dauh heuc meih zoux waaic nyei sic oc. Zien doic meih zoux waaic sic, ninh mbuo nuqv taux meih zoux waaic doic, mbuo meih zoux longx weic oix bun meih hmuangv doic duqv longx. Maaih haaix dauh zien doic oix bun meih hmuangv doic zuqc waaic? Weic zuqc meih zoux waaic jauv hoic meih ganh, hoic meih hmuangv doic naaic, haaix dauh zien doic oix meih hnangv naaiv zoux? Yuoqc meih zoux deix naaic mv zeiz zien doic oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh, hngongx nyei mienh zoux hngongx nyei sic. Zoux liuz aengx zoux hnangv juv oc, ninh lov daaih aengx nzuonx mingh nyanc nor. Mv baac weic naaiv hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh benx cong-mengh nyei gorn-nyuonh. Taaih Tin-Hungh benx cong-mengh nyei gorn-nyuonh, ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Zuiz naaic oc, dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei. Tov Tin-Hungh goux jienv mbuo. Singx Nzung Sou ninh gorngv bun mbuo mv duqv zoux dorngc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh fioux mbuo, nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Kungx zanc-zanc, Yesu gorngv, kungx zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh waac zoux duqv bungx nqoi, duqv bungx nqoi yiem zuiz. Naaiv hnangv nor mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei. Se gorngv yietc hlaax nyieqc mbuo mv doqc Ging-Sou nor, mbuo mau gorngv fungc aqv. Yietc hlaax tinv mbuo mv doqc Ging-Sou nor, zuiz naaic bun mbuo leih nqoi Tin-Hungh oc. Se gorngv haaix zanc mbuo zoux zuiz ziangh hoc naaic, mbuo mv oix doqc Tin-Hungh waac. Haaix zanc mbuo doqc Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv oix zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh gorngv, Yie daaih hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh waac mv baac zoux jienv waaic sic mingh. Mv maaih. Mv maaih dauh gorngv, Yie doqc jienv ei jienv Tin-Hungh waac zoux liuz mv baac zoux waaic. Mv baac se gorngv mbuo zoux waaic jauv naaic, mbuo mv oix ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv oix muangx taux, mv oix mangc taux, mv oix mingh nitv taux sienx Tin-Hungh mienh nyei jauv. Mbuo zungv oix simv jienv oc, dorh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nzauh jienv ninh mbuo naaic taux mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, bun mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo bungx nqoi yiem zuiz nyei limc. Weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi mi'aqv, bun mbuo mv duqv dorh mbuo ganh nzuonx mingh bun limc ndoh mbuo. Da'faam nyungc oc, yie gorngv taux freedom from debt. Naaiv benx zaeqv nyei limc oc. Zaeqv nyei limc, Cong-Mengh Sou 22 zaang da'7 yiemc oc. Kungx sienx Yesu Giduc oc. Kungx sienx Yesu Giduc yaac zanc-zanc ei jienv ninh nyei waac zoux, bun mbuo duqv bungx nqoi yiem zienh nyei limc, zuiz nyei limc caux zaeqv nyei limc. Cong-Mengh Sou 22 zaang da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Gaav zaeqv nyei mienh benx zaeqv Ziouv nyei nouh. Zaeqv naaic benx limc oc. Ging-Sou ninh gorngv taux zaeqv naaic benx limc, za'gengh ndoh duqv lauh. Maaih deix naaic ndoh yietc seix mienh yiem naaiv baamh gen oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv taux gorngv zoux zaeqv nyei bou za'gengh kouv. Weic naaiv Ging-Sou camv nyei gorngv taux gorngv oc, heuc mbuo maiv dungx benx zaeqv nyei nouh fai zaeqv nyei bou fai zaeqv Ziouv nyei nouh. Mbuo yiem naaiv deic-bung oc, mbuo buatc nyei deic-bung naaiv benx gaav nyei deic-bung oc. Nyei janx-doic ninh mbuo loc gorngv yie oc, yie mingh taux nyanc hnaangx oc. Mingh taux nyanc hnaangx ninh mbuo naaic ninh mbuo mv longc nyaanh maaiz, ninh mbuo longc ninh mbuo credit card charge daaih nyanc. Yie longc nyaanh sotv oc, janx naaic zuqc dorh nyaanh mingh nzuonx mingh aengx dorh daaih bun yie tuix mingh tuix daaih. Ninh mbuo gorngv, Meih naaic nyauv haic, zoux haaix nyungc zoux nyauv ninh mbuo hnangv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mv oix gaav nyanc aqv. Yie nyanc baac zanc yie oix bun nyaanh mi'aqv, yie mv oix gaav daaih dieh hnoi se daaih bun. Mv baac ninh mbuo gorngv, Yie naaiv naaic mv maaih haaix dauh longc nyaanh sotv lorqc. Haaix dauh longc nyungc zeiv nzengc mi'aqv, kitc naaiv hnangv. Mingh haaix ndau baac ninh mbuo gengh hnangv nor longc nzengc mi'aqv. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, Nyei mauv naaic yie mv oix gaav daaih nyanc liuz nzuonx mingh jangx jienv gorngv yie nyanc liuz donx hnaangx mv gaengh bun nyaanh. Liuz dieh hlaax nyeic mbuo se bun nyaanh daaih yie se daaih jaauv ninh mbuo. Yie mv oix hnangv nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, yiem mbuo deic-bung naaiv benx gaav nyei deic-bung. Zinh nyaanh aeqv, mv zeiz benx longx fai benx waaic nyei jauv. Zinh nyaanh aeqv, mv zeiz longx oc, yaac mv zeiz waaic. Zinh nyaanh aeqv, benx neutral nyei. Longc duqv horpc benx longx nyei jauv, longc mv horpc benx waaic nyei jauv. Camv nyei oc, zuqc zaeqv nyei limc ndoh mbuo naaic, weic zuqc mbuo longc zinh nyaanh mv horpc. Mbuo mv buatc taux zinh nyaanh nyei jauv dongh hnangv Tin-Hungh buatc taux nor, hnangv Tin-Hungh gorngv taux nor. Tin-Hungh naaic, yie mbuo mangc taux jiez gorn mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux zinh nyaanh nyei jauv. Tin-Hungh naaic ninh longc zinh nyaanh tengx mbuo ziex nyungc. Tin-Hungh ganh zeix daaih, Tin-Hungh gorngv ninh gorngv, zinh nyaanh naaic meih butv zoih, Tin-Hungh bun meih butv zoih daaih oc, ei jienv Tin-Hungh waac. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh longc zinh nyaanh ceix mbuo nyei sienx fim. Da'yietv nyungc Tin-Hungh longc naaic hnangv nor, longc zinh nyaanh ceix mbuo sienx fim. Matv^taai Sou da'6 zaang 32 mingh taux 33 ninh gorngv, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv fai lorz bun Tin-Hungh zoux da'yietv liuz cingx Tin-Hungh cingx tipv mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh gorngv taux ninh gorngv, mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo nzauh gorngv deix nyanc nyei jauv, hopv nyei jauv, zuqv nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc hnangv nor nzauh. Mbuo nzauh taux da'yietv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc liuz mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh tipv bun mbuo. Tin-Hungh longc zinh nyaanh ceix mbuo nyei sienx fim oc, bun mbuo bungx hnyouv ninh, bun mbuo kaux ninh, bun mbuo bun ninh zoux da'yietv, ninh hnangv nor zoux oc. Da'nyeic nyungc Tin-Hungh longc naaic, Tin-Hungh hnangv nor zoux, Tin-Hungh longc zinh nyaanh mangc gaax ninh bungx duqv hnyouv mbuo nyei fai. Tin-Hungh mangc gaax dongh ninh bun nyaanh mbuo goux nyei mienh aah, ninh bungx duqv hnyouv nyei fai oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lugaa Sou 16 zaang 11 yiemc ninh gorngv, se gorngv baamh gen nyei zinh nyaanh meih mbuo goux maiv zingx, Haaix dauh oix bun meih mbuo goux zien zinh zoih? Zeiv naaic mv zeiz zien zinh zoih oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ei Tin-Hungh mangc naaic, zeiv naaic mv zeiz zien zinh zoih. Zien zinh zoih dongh mbuo haih siou yietc liuz yiem wuov tin-dorngh oc, jaaix nyei ga'naaiv. Yiem naaiv Lugaa Sou naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo zoux bou nyei mienh. Sorng zoux bou mienh mv zingx tengx Ziouv goux oc. Hnangv baamh gen nyei ga'naaiv Tin-Hungh bun mbuo daaih benx goux nyei mienh, mbuo zungv goux mv zingx naaic, Tin-Hungh bun jaaix ga'naaiv bun mbuo. Maaih ziex dauh mbuo oix goux oc, oix zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh. Yie gorngv mbuo zoux haaix nyungc zoux Tin-Hungh oc, jiez gorn da'yietv nyungc oc, yiem naaiv jiu-baang naaiv, se gorngv haaix dauh oix zoux dongh jiu-baang nyei borng buoz mienh, deacon oc, yiem naaiv jaaix jiu-baang naaiv zoux deacon mienh, mouz laanh mienh zuqc fongc horc ziepc gouv yietc gouv. Naaiv hungh heic jiex nyei kang, da'yietv wuov kang oc. Se gorngv meih naaic hungh heic gorx zoux naaic, meih mv haih zoux naaic naaic, diuh nyungc meih fungc haih zoux weic Tin-Hungh? Meih fungc haih zingx weic Tin-Hungh gong nyei jauv? Naaic mv zuqc gorngv taux nyei, naaic ninh mbuo benx ninh mbuo nyei qualification da'yietv nyungc. Sorng meih benx zingx Tin-Hungh naaic meih hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv meih fongc horc hnangv nor fai ninh mbuo naaic gaax meih fongc horc hnangv nor nyei. Sorng meih gorngv meih mv haih nor zoux, meih zungv liemh naaic ndongc naaic hungh heic, baamh gen nyei ga'naaiv meih zungv zoux mv zingx oc. Hnangv naaic Tin-Hungh fungc bun meih jaaix ga'naaiv bun meih goux. Weic naaiv oc, mbuo fongc horc jauv yiem naaiv naaiv, mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo bun camv daaih nzauh jienv hnangv nor tengx zuqc yie mv zeiz oc. Mbuo fongc horc naaic laengz zingh mbuo jiu-baang, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh. Fongc horc mbu'ziex naaic yie zungv mv buatc, yie zungv mv muoqv taux oc. Mienh siou daaih mingh dapv jienv janx nyei dorngx oc, ninh mbuo faang liuz ninh mbuo koi daaih ninh mbuo saauv liuz ninh mbuo dapv jienv mbaengx mi'aqv. Qiemx zuqc haaix nyungc ninh mbuo bun nzengc mi'aqv. Yie mv buatc taux dangh yaac mv hiuv duqv mbuo haaix dauh fongc horc. Mbuo zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc, mv zeiz yie oc. Mv baac mbuo ganh zingx naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic se gorngv naaiv yietc nyungc jienv nyei, se gorngv naaiv pou-tong nyei jauv oc, mbuo zungv mv haih zoux zingx. Zinh nyaanh nyei jauv oc, mbuo hnangv naaiv zoux zingx diuh nyungc weic Tin-Hungh aac. Mbuo zoux diuh nyungc Tin-Hungh nyei gong naaic, jiez gorn naaiv, naaiv benx pou-tong nyei jauv oc. Ging-Sou naaic ninh hnangv naaiv gorngv taux yiem naaiv bun mbuo mangc taux. Naaiv naaic mengh nyei bun mbuo mangc taux oc. Mbuo haih duqv bungx nqoi yiem naaiv naaic hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh mv daan gorngv taux gorngv ninh longc zinh nyaanh daaih ceix mbuo nyei sienx fim oc. Ninh longc zinh nyaanh daaih mangc gaax mbuo naaic ninh haih bungx duqv hnyouv nyei fai. Se gorngv zeiv nyei jauv hnangv Tin-Hungh mv bungx hnyouv meih naaic, mv maaih haaix nyungc bungx hnyouv lorqc. Weic naaiv se gorngv mbuo mv bungx hnyouv mbuo bun nyaanh nyei jauv oc. Maaih deix mbuo gorngv, yie gorngv tengx janx-zei deic-bung mienh oc, liemh mbuo haaix dauh bun nyaanh yie naaic, yie fiev jienv mbuox. Naaic mv zeiz gorngv haaix dauh mv bun yie jangx jienv zeiz, weic zuqc yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv yie naaic zingx nyei mienh. Mv maaih yietc norm nyaanh ndorn mbuo bun daaih liuz yie mv bun nzengc mienh. Mbu'ziex mbuo bun daaih mbu'ziex mbu'naaiv oc, yie daaih bun wuov mbuox wuov. Mv maaih taux gorngv mbuo zuqc nzauh taux gorngv yie haih nimc zuqc mbuo nyei nyaanh. Weic zuqc naaic mv zeiz mbuo nyei oc, naaic Tin-Hungh nyei. Se gorngv yie nimc naaic mv zeiz mbuo nyei oc, yie nimc naaic Tin-Hungh nyei. Dingc naaic mv zeiz mbuo oc, Tin-Hungh dingc. So yie gamh nziex Tin-Hungh naaic mv zuqc nzauh taux mbuo hnangv nor, nzauh taux naaic oc. Weic zuqc haaix nyungc baamh mienh mbuo nzauh taux, o, bun naaic naaiv taux hnangv nor. Weic naaiv mouz laanh mienh haaix nyungc baac, Christmas haaix nyungc baac mbuo zoux naaic mbuo maaih sou nzengc oc. Bun naaiv dauh mbu'ziex duqv mbu'ziex, bieqc mbu'ziex, longc mbu'ziex naaic maaih nzengc. Se gorngv mbuo oix mangc naaic mv deix naaic maaih jienv sou. Jiex daaih wuov mbuo zungv jangx duqv hnangv, maaih deix mbuo tengx Janx-Kaeqv deic-bung maaiz wuov, ninh mbuo dienx taaih nyei ga'naaiv wuov oc. Hnangv buonc mienh tengx mbu'ziex ndorn oc, ih zanc corc maaih jienv yiem computer. Mbuo maaiz duqv mbu'ziex norm tengx Janx-Kaeqv deic-bung mienh zanc maaih jienv nyei. Yie hnangv nor siou jienv weic zuqc hiuv duqv benx zingx nyei jauv. Se gorngv naaic naaic yie mv goux zingx naaic, diuh nyungc Tin-Hungh fu yie goux taux zingx nyei jauv. Naaic jienv bun mbuo, Tin-Hungh longc zinh nyaanh mangc gaax mbuo naaic haih bungx duqv hnyouv fai bungx duqv. Se gorngv baamh gen nyei zinh nyaanh mbuo zungv goux maiv zingx, maaih haaix dauh haih bun mbuo goux dongh zien zinh zoih, Tin-Hungh nyei zien zinh zoih, jaaix nyei Tin-Hungh, lingh wuonh nyei jauv, dongh jienv nyei jauv, Tin-Hungh nyei doz, zien zinh zoih naaic Tin-Hungh nyei doz oc. Hnangv naaiv goux duqv naaic. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mv daan hnangv, Tin-Hungh longc zinh nyaanh biux mengh ninh hnamv mbuo. Matv^taai Sou da'7 zaang 11 yiemc gorngv, meih mbuo ndongc naaiv waaic nyei mienh zungv hiuv duqv longc bun longx nyei ga'naaiv mbuo nyei fu'jueiv. Wuov nzunc hnoi mbuo nyei Zaangc Diex oc, fungc hiuv duqv. Matv^taai Sou ninh gorngv taux naaiv hnangv nor, fu'jueiv tov mbuo, mbuo naaic waaic nyei domh mienh. Mbuo orqv nyei domh mienh, zuiz-mienh oc. Mbuo nyei fu'jueiv tov mbuo bun norm njuov ninh mbuo naaic, mbuo mv bouh ndunh la'bieiv bun ninh mbuo. Mbuo ndongc naaiv waaic, mbuo nyei fu'jueiv tov nyanc, mbuo zungv bun duqv longx nyei sic ninh mbuo. Tin-Hungh naaic gengh longx nyei Tin-Hungh oc. Sorng mbuo gengh tov Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv nyei zanc-zanc ei jienv ninh nyei waac zoux nyei. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo, Tin-Hungh fungc mv bun. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo naaic tov Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem zaeqv nyei limc yiem mbuo nyei maengc. Zaeqv nyei limc naaic ndoh mbuo nyei maengc se benx yietc nyungc mbiuv oc. Mbiuv yiem mbuo nyei maengc hnangv. Zaeqv nyei limc ndoh taux mbuo nyei buoz naaic, ndoh taux mbuo nyei maengc naaic benx mbiuv. Janx nyei waac gorngv nor, death is a systematic oc, bun taux mbuo nyei symptom hnangv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaic mv zeiz gorngv gengh sic nyei. Mv deix limc ndoh jienv mbuo naaiv mienh mangc duqv buatc nyei lorqc, mv baac benx symptom. Symptom taux real problem yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic naaiv nor jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv zaeqv naaic mv zeiz zuiz. Mbuo zuqc jangx jauv zaeqv naaic mv zeiz zuiz. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo mv dungx qiemx haaix dauh haaix nyungc cuotv liuz hnamv. Mbuo jangx jienv haic, Ging-Sou ninh gorngv mv dungx qiemx haaix dauh haaix nyungc cuotv liuz hnamv. Hnamv naaic mbuo gengh qiemx mienh oc, mbuo zuqc bun mienh, zuqc bun mienh. Mv baac mbuo mv dungx qiemx haaix dauh haaix nyungc. Zaeqv naaic mv zeiz zuiz lorqc, mv baac zaeqv naaic benx limc haih ndoh mbuo nyei. Pou-tong nyei mienh oc, mbuo zuqc zaeqv nyei limc ndoh weic ziex nyungc nyei. Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv zuqc zaeqv nyei limc ndoh nyei mienh naaic weic zuqc mueic jieqv. Yie buatc mienh maaih naaiv, yie yaac oix maaih naaiv, weic zuqc naaiv yie daaih zuqc qiemx. Naaiv benx zaeqv nyei jauv oc. Maaih deix mienh zuqc zaeqv nyei limc ndoh weic zuqc ninh mbuo hnyouv hlo, weic zuqc buatc mienh maaih, yie maaih, yie oix nongc naaiv, yie oix duqv gauh camv mienh, zoux hnyouv hlo nyei jauv, liuz zuqc zaeqv nyei limc ndoh ninh mbuo. Maaih deix mienh oc, zuqc zaeqv nyei limc ndoh weic zuqc ninh mbuo mv suonc hnyouv, haaix nyungc oix ziouc liemh zeih buatc, ziouc liemh zeih nongc. Hnangv nor, Janx nyei waac gorngv mv maaih delay ninh mbuo nyei gratification. O, buatc naaic hnamv taux naaic. Yie loc gorngv mbuox nyei doic oc, ninh mbuo gorngv meih naaic hnangv nor, yie mbuo i hmuangv naaic yie mbuo caangh laangh nyei. Yie weic zuqc yie hlo nyei ziangh hoc naaic, yie buatc nyei maa mbuo naaic, yie hlo nyei ziangh hoc oc, mv buatc jiex ninh mbuo nzaeng nyaanh, nzaeng jaax taux nyaanh. Janx ninh mbuo gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaah taux i hmuangv naaic nzaeng jaax camv jiex naaic, ninh mbuo nzaeng taux nyaanh nyei jauv, nzaeng jaax camv jiex naaic taux nyaanh jauv. Mv baac yie hlo nyei ziangh hoc naaic, yie mv buatc jiex nyei maa mbuo nzaeng taux nyaanh nyei jauv. Liuz yie gorngv yie mv baac hnangv nor mv oix nzaeng taux nyaanh nyei jauv yiem yie dorng jaa. Wuov nzunc oc, ndaangc yie dorng jaa wuov hnyangx, yie zoux gong yiem wuov wuic, maaih Janx ziex cin dauh mienh taux wuov wuic oc, zunh doz mienh camv gorx, ziex dauh ziex dauh daaih taux. Liuz wuov nzunc hnoi naaic, yie buatc nyei maa mbuo mv nzaeng, yie mv baac oix hnangv nor nyei. Mv baac yie buatc Janx ninh mbuo hoqc taux, Janx gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv nzaeng jaax maaih sic camv jiex yiem jaa naaic weic ziex nyaanh nyei jauv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, yie mv oix hnangv nor. Liuz yie naaic gaax ninh mbuo, se gorngv meih mbuo mbuox yie nyungc oc, mv daaih gorngv taux dorng jaa jauv, mbuox taux yie mv deix jauv naaiv zinh nyaanh nyei jauv, bun yie mv zuqc zaeqv nyei limc ndoh yie naaic, hnangv haaix nor gorngv mbuox yie. Yie naaic taux ninh mbuo, maaih deix ninh mbuo gorngv oix zuqc zieqv duqv nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh naaic, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei, ninh zeix daaih oc, nyungc-nyungc nyei. Liuz mbuo yaac oix zuqc bun Tin-Hungh ndaangc, oix zuqc fongc horc ndaangc. Yie mbuo daaih hnangv nor zoux jienv nyei. Yie mbuo duqv nyaanh naaic da'yietv jiex nzunc oc, mv zeiz gorngv fiev bun biauv, fiev bun douz, fiev bun naaiv oc. Da'yietv jiex kuaaiv check hnangv hnoi ที่ 15 duqv nyaanh oc, ih hnoi 17 oc, da'yietv jiex kuaaiv check mv gaengh bun nyungc-nyungc, fiev bun Tin-Hungh ndaangc. Nzunc-nzunc hnangv nor. Da'nyeic nyungc ninh gorngv mbuo zuqc mv dungx longc gauh camv deix mbuo maaih nyei, mbuo duqv nyei. Nzunc baav mbuo oix gorngv hnangv nor lorqc, mv baac mv zeiz nzunc-nzunc hnangv nor. Deix baav mbuo maaih jiepv sic, maaih domh sic, mbuo longc gauh camv deix mbuo duqv bieqc nyei. Hnangv nor nor mbuo zuqc qiemx aqv. Mv baac mienh hnangv nor gorngv mbuox yie oc, da'faam nyungc ninh gorngv mv dungx tengx mienh ndaam zaeqv. Janx nyei waac heuc cosign. Ging-Sou ninh gorngv jienv heuc mbuo mv dungx tengx mienh ndaam zaeqv. Haaix dauh tengx mienh cosign deix mienh, zaih daaih nziouv zanc Cong-Mengh Sou ninh gorngv daaih buangh zuqc sic aqv. Daaih buangh zuqc sic aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc, m'dauh mienh naaic, yie gorngv nyungc zeiv hnangv nor, se gorngv m'dauh mienh naaiv ninh haih zoux duqv nor, ninh horpc zuqc zoux, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun ninh nyei, haih zoux duqv aqv. Se gorngv ninh zoux mv duqv nor, ninh mv horpc zuqc duqv naaic nyungc zeiv oc, cie. Se gorngv m'dauh mienh naaiv ninh oix niouv norm cie, ninh haih longc duqv ninh mbuox maaiz duqv cie nor, naaic maaih leiz gorngv ninh haih jaauv duqv zoux aqv oc, ninh haih longc duqv ninh mbuox. Mv baac se gorngv ninh mv haih duqv oc, mbuo zuqc tengx ninh an ninh mbuo nyei mbuox nor, maaih leiz gorngv ninh mv horpc zuqc niouv norm cie. Ninh zuqc niouv gauh zanc deix, nor sung bun mbuo, sung bun ninh, yaac sung bun ninh nqa'haav hingv mingh wuov douc. Weic naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv surety oc, cosign, heuc mbuo mv duqv hnangv nor zoux. Janx hnangv nor gorngv mbuox yie oc. Mv daan hnangv, ninh aengx gorngv mbuox yie oc, da'feix nyungc ninh gorngv oix zuqc siou hnangv nziouv nor. Mienh Janx hnangv nor gorngv, ninh gorngv nziouv naaic ninh siou jienv oc, liemh mv dungx gorngv zaux. Liemh nyei maa gorngv mbuox yie oc, jai-nqaaiv mv siou, ngongh-nqaaiv siou zoux mv cuotv nyungc. Gorngv zoqc nyei zuqc siou nyei. Liuz wuov zuqc hnoi ngongh-nqaaiv siou jienv oc, ngongh-nqaaiv mv siou, jai-nqaaiv siou zoux mv cuotv nyungc oc. Yietc ndunh hlo gorngv mv siou, zoqc gorngv naaic, Janx gorngv naaic, meih gorngv haaix nyungc? Janx njaaux yie taux nziouv, yie njaaux ninh mbuo taux naaic. Liemh nyei janx-doic zanc mbuo naaic taux haaix dauh baac ninh mbuo hiuv duqv yie mienh, mbuo gorngv taux naaic oc, Meih mingh nyanc hnaangx aqv, mingh nyanc hnaangx. O, ih hnoi yie mv haih mingh, yie zuqc siou jai-nqaaiv. Mingh nyanc hnaangx aqv, yie zuqc siou jai-nqaaiv. Mingh vacation mv haih mingh loh, yie zuqc siou ngongh-nqaaiv. Kuh jatv nyei oc, mv baac ninh mbuo hiuv duqv yie gorngv haaix nyungc nyei. Yie gorngv eix leiz nor, mv daan hnangv ninh gorngv taux oc. Ninh gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv zorqv mbuo gaav haaix dauh nyei zaeqv oc, gaav haaix dauh nyei zaeqv oix zuqc siepv-siepv nyei jauv. Yiem Ging-Sou ninh gorngv 7 hnyangx mbuo zuqc jaauv taux sung aqv. Zorqv mbuo gaav zaeqv mbuo zuqc siepv nyei jauv, mbuo mv oix zuqc qiemx lauh. Qiemx lauh naaic mbuo zoux ninh mbuo bou lauh. Liuz ninh gorngv da'luoqc nyungc ninh gorngv, mbuo zoux haaix nyungc baac i hmuangv naaic zuqc maaih caangh laangh. Yie mbuo hmuangv doic naaiv oc, zorqv yie mbuo maaiz haaix nyungc 100 ndorn oc, cuotv liuz emergency, jiepv sic oc, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc yie naaic nzengc jauv. Yie niouv jienv cie taux Costco nyei cie cienh huv wuov mingh oc, korv ninh mv zorqv phone, yie maaiz biei norm cienh 500 ndorn nyaanh oc, maiv coc naaic ninh, maiv coc caangh laangh, weic zuqc mv mbuox ninh mv tiuv cienh hnangv naaiv nzuonx. Korv mv haiz, daaih zoux mi'aqv. Mv baac sorng mv zeiz jiepv sic naaic, yie mbuo buatc haaix nyungc ga'naaiv 100 ndorn yiem naaiv naaic, yie mv zeiz gorngv, o, yie caux jienv auv nzaeng jienv nongc, mv zeiz naaiv dih ndortv buonv haic. Yie buatc liuz nor, yie gorngv nongc fai ni nzuonx mingh hnamv dangh caux nyei auv, yie buatc naaiv yaauc, meih buatc hnangv nor, yie gorngv gunv nongc, gunv nongc aqv, daaih yie mv qiemx zuqc haah. Caangh laangh liuz nzuonx mingh nor haiz mv jaaix bun yie mi'aqv. Liuz za'naaic caangh laangh liuz hnangv nor, ninh hnangv nor. Liuz nor yie mbuo za'naaic mv benx i dauh benx wuov competition, benx nzaeng nyei mienh i hmuangv naaic. Liuz nor benx i hmuangv nor benx, mv zeiz benx competitive. Orqc, liuz nor wuov zuqc hnoi nor mv zeiz gorngv meih caux yie nzaeng, yie caux meih nzaeng longc liuz nor haaix dauh baac mv gunv zeiz hnangv nor. Liuz yie a'hneiv gorngv mbuox mbuo, 13 hnyangx jiex daaih dorng jaa nor yie caux nyei auv, naaiv mv zeiz benx ceng lorqc, mv baac yie caux nyei auv mv gaengh nzaeng jiex jaax taux zinh nyaanh nyei jauv. Yaac mv oix nzaeng jienv mingh wuov douc orqc. Mv baac naaic hnangv nor weic zuqc Janx njaaux taux naaiv deix jauv, Ging-Sou nyei waac njaaux taux naaiv, ninh gorngv mbuo mv dungx bun zuiz nyei limc ndoh mbuo, zienh nyei limc ndoh mbuo, zaeqv nyei limc ndoh mbuo. Sienx liuz Yesu naaic mbuo hnoi-hnoi maaih ginv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc orqc. Nyungc-nyungc mbuo ginv naaic benx zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo zoux naaic hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo bun zaeqv nyei limc ndoh mbuo naaic weic zuqc mbuo ginv dorngc orqc. Ginv dorngc ninh hoic zuqc mbuo. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv weic mueic jieqv, weic hnyouv hlo, weic mv suonc hnyouv, weic mv gunv duqv ganh, weic mv maaih hneiv ganh. Maaih deix naaic ninh mbuo mv maaih hneiv ganh orqc. Liuz nor ninh mbuo maaiz ga'naaiv daaih laaic duqv gorngv yie maaih naaiv, naaiv daaih mienh a'hneiv yie, mienh tengx yie, weic zuqc mbuo ganh mv a'hneiv mbuo ganh daaih, mbuo laaic duqv deix tengx duqv mbuo. Maaih deix naaic mbuo zuqc zaeqv nyei limc ndoh mbuo weic mienh orqc. Hnangv nor nyei, mbuo mv faix fim nor weic mienh mbuo zuqc zaeqv nyei limc ndoh mbuo. Naaiv jienv nyei weic naaiv mbuo se gorngv mbuo faix fim nyei zoux ziex nyungc. Mv baac maaih deix weic zuiz. Maaih deix weic zuiz zuqc zaeqv, zuiz, weic zuiz orqc, liuz zuqc zaeqv nyei limc ndoh jienv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc orqc, se gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc weic haaix nyungc zaeqv nyei limc ndoh mbuo naaic benx jiez gorn nyei bun mbuo haih jaiv deix limc ndutv yiem mbuo nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc jaiv ndutv mv deix limc nor, mbuo zuqc hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei. Weic haaix nyungc mv deix zaeqv nyei limc ndoh mbuo liuz nor mbuo haih jaiv duqv mv deix limc. Ei Ziouv nyei waac orqc, benx da'yietv nyungc. Yie hiuv duqv naaiv naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo oix mbuo duqv nzengc, mv zeiz hnangv nor. Yie mv zeiz hnangv nor gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc. Maaih camv nyei mbuo zuqc diev, maaih camv nyei mbuo zuqc kouv nyei. Mv baac yiem naaiv mbuo deic-bung naaic mbuo gengh duqv longx haic. Mbuo hnamv taux mbuo nyei deic-bung orqc, Tin-Hungh mv zeiz ceix fuqv daaih bun mbuo yiem naaiv liuz bun mbuo ganh duqv njien-youh, mv baac bun mbuo haih benx liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dongh kouv naanc nyei mienh. Mbuo haih jaiv nqoi orqc, mauv jauv, jaiv nqoi mueic jieqv jauv naaic bun mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh. Hnyouv jangv mienh mv zeiz gorngv ziepc gouv, yietc gouv bun Tin-Hungh orqc. Mbuo zorqv mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh naaic, mbuo jaa an camv jaa duqv longx mv zeiz. Hnangv naaic mbuo jaa an camv deix orqc. Hnangv yie gorngv mbuox nyei die nyei maa mbuo nor, gox mv duqv hnamv taux gorngv, o, siou jienv bun ninh mbuo fu'jueiv, nzauh jienv maiv nyaanh fu'jueiv dorh mv zeiz. Sortv tongx nimc nyei fu'jueiv zuqc goux ninh mbuo die maac nyei. Ging-Sou ninh gorngv weic winh en zingh. Mv baac oix ninh mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, mv zeiz siou jaaix ga'naaiv bun ninh mbuo fu'jueiv. Weic naaiv zuqc longc weic Tin-Hungh. Haaix ndau haiz mienh qiemx zuqc gunv bun gunv tengx. Mv zeiz gorngv tengx mbuo fu'jueiv ganh hnangv, haaix ndau baac haaix norm dorngx maaih tengx duqv nzengc. Naaiv yie gorngv nyei waac mbuox nyei maa mbuo oc, mv zeiz gorngv, o, mbuox ninh mbuo liouh jienv liouh jienv bun ninh mbuo ganh, mv zeiz. Mbuox ninh mbuo haaix nyungc nyanc duqv dongh mv dorngc Tin-Hungh gunv nyanc mbuo gox, weic zuqc yie maaih deix doic ninh mbuo gox daaih nyanc mv duqv yietc nyungc. Nyei domh mienh yie hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Jangx jienv oc mbuo, mbuo naaic gaax ganh oc, mbuo corc zuqc zienh nyei limc, zuiz nyei limc fai zaeqv nyei limc ndoh jienv nyei fai? Yie mv hiuv duqv mbuo lorqc. Naaiv yie njaaux taux Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hnangv. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie corc zuqc zienh nyei limc, zuiz nyei limc, zaeqv nyei limc ndoh jienv mbuo nyei fai? Yesu gorngv oc, mbuo muangx longx Yesu nyei waac, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Sienx Yesu nyei mienh zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh waac zoux, meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Tin-Hungh waac. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Lomaa Sou 8 zaang 31 mingh taux 32. Mv yiem Ging-Sou naaiv mbuo buatc maaih camv nyungc nyei oc. Da'yietv oc, mbuo zuqc zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, dongh wuov Tin-Hungh njaaux nyei waac. Da'nyeic nyungc, mbuo se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo benx ninh nyei sai-gorx mienh, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Zien leiz ziouc bungx nqoi meih mbuo. Bungx nqoi mbuo yiem zienh nyei limc, bungx nqoi mbuo yiem zuiz nyei limc, bungx nqoi mbuo yiem zaeqv nyei limc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorc, zaeqv naaic mv zeiz zuiz, mv zeiz zuiz. Zaeqv naaic mv zeiz zuiz oc. Mv baac benx limc ndoh jienv mbuo. Baulo gorngv heuc mbuo mv dungx bun mbuo nyei sin zaangc haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic. Mv baac daaux nzuonx mbuo, mbuo zuqc zoux longx nyei sic, zoux horpc nyei sic. Mv deix limc naaiv ndoh jienv mbuo oc. Maaih camv nyei mbuo loc ndiqv haiz kling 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 deix yiem mbuo nyei maengc, mv haih ndutv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih ndiqv duqv ndutv oc, liuz ndutv mingh. Ndutv mingh zoux hnyouv oc, ndutv mingh bun mbuo gauh haih buoqc zaangc Tin-Hungh, bun mbuo haih duqv bungx nqoi nyei mienh. Tin-Hungh oix mbuo duqv bungx nqoi, benx bungx nqoi nyei mienh. Ninh nyei mienh oc, bungx nqoi yiem zienh, bungx nqoi yiem zuiz, bungx nqoi yiem zaeqv. Liuz bun mbuo haih tengx oc, haih tengx mienh, dongh mienh ndoh jienv wuov deix mbuo haih tengx ninh mbuo. Mbuo hnamv gaax, se gorngv mbuo deic-bung oc, mbuo mouz laanh mienh duqv bungx nqoi mv zuqc zaangc zienh nyei jauv, mbuo deic-bung hnangv haaix nor? Mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor? Mbuo mouz laanh mienh mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo mv nzuonx mingh zaangc zienh hnangv loz-hnoi zienh jauv, mv bun zienh nyei limc ndoh mbuo, mbuo nyei jiu-baang hnangv nor. Mbuo mouz laanh mienh oc, zoux horpc Tin-Hungh oc, mv bun zuiz nyei limc aengx ndoh mbuo, mbuo nyei jiu-baang hnangv nor. Yie zungv zuqc gorngv taux nyungc hnangv Baulo gorngv nor, mingh taux haaix baac haiz mienh gorngv taux mbuo jiu-baang, gorngv mbuo jiu-baang gan longx Tin-Hungh. Yie ziouc mv zuqc zunh haaix nyungc doz. Baulo ninh gorngv oc, mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, yie mingh taux ndaauv haiz gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh. Mbuox taux Lomaa jiu-baang gorngv, yie mingh taux ndaauv haiz mienh gorngv taux mbuo jiu-baang sienx longx Tin-Hungh. Yie zungv mv zuqc gorngv taux haaix nyungc. Mienh haiz taux Tin-Hungh kuv fienx, Tin-Hungh nyei mengh buangv nzengc naaic. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei jiu-baang mv zuqc limc ndoh nor mangc gaax. Mv maaih haaix nyungc mienh gorngv taux mbuo jiu-baang zoux nyei zuiz dongh mienh hiuv duqv nyei, dongh Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. Mbuo mangc gaax hnangv nor. Mbuo mingh taux mbuo mienh sienx Tin-Hungh, o, sienx Tin-Hungh mbuo nyei maengc gengh hnangv nor yienx, haaix dauh sienx nzengc oc. M'daaih hnangv Baulo nor, gorngv baac zunh doz hnangv 3000 dauh mienh, hnangv wuov deix mienh ziex dauh ziex dauh oc, Bide mbuo ziex dauh, ninh mbuo buatc taux yienc hnangv nor, Tin-Hungh hnangv nor haih ninh qaqv hnangv nor zoux gong. Mbuo hnamv gaax, se gorngv mbuo mv zuqc zaeqv nyei limc ndoh jienv mbuo nor, mienh mbuo buatc wuom yiemx naaic oc, mbuo haih tengx ninh mbuo. Janx-Laauv deic-bung oc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo haih tengx ninh mbuo. Janx-Zei deic-bung oc, mbuo buatc zoux zunh doz mienh oc, zuqc buangh zuqc kouv naanc, mbuo haih tengx ninh mbuo. Mbuo mv zuqc nzauh taux. Mbuo maaih naaiv deix tengx oc. Mbuo hiuv duqv naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, kungx zien leiz hnangv haih bungx nqoi mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo limc ndoh jienv oc. Maaih deix mv zeiz gorngv laaix zaeqv nyei limc ndoh lorqc, mv baac maaih deix laaix njapv nyei limc ndoh yaac zeiz nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, weic Yesu Giduc oc, mbuo duqv bungx nqoi yiem zienh, yiem zuiz, yiem zaeqv. Zienh nyei zuiz zaeqv oc, zienh nyei zuiz bun mbuo zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mv dungx sienx zorpc mienv nyei jauv, mv dungx mingh zaangc dorh zeix daaih ga'naaiv, mv dungx dorh ziex nyungc dorh mbuo buatc, mv dungx bun diuh nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc jienv oc, Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaic mbuo nyei mouz deic mv zeiz gorngv mbuo maaih haaix dauh taux oc, mbuo nyei mouz deic zungv oix hnangv nor nyei. Fih hnangv nyei oc, zuiz nyei limc oc, maaih haaix nyungc zuiz ndoh jienv meih? Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bungx nqoi mbuo fai oc? Mbuo qiemx zuqc tov Tin-Hungh fai? Mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih dauh baav mienh ninh mbuo limc naaic zanc-zanc ndoh jienv, nzuonx mingh daaih ndoh jienv. Ndiangx-gorn ndiqv duqv ndutv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv oix ndiqv norm ndiangx-gorn, yaac ninh mv hiuv duqv ndiqv. Liuz zaeqv nyei limc oc, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor. Jiez gorn mbuo ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh, fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei zinh zoih. Se gorngv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maah oc. Tin-Hungh doz liouc njiec, liouc njiec buangv nzengc mbuo nyei zaanv gauh mienz cuotv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ceix nyei fuqv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei zinh zoih nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, mv baac mbuo njapv gorngv bun Tin-Hungh oc, Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix fuqv bun mbuo? Tin-Hungh ceix fuqv naaic yiem ziex nyungc nyei, ziex norm dorngx nyei bun taux mbuo nyei maengc oc. Mv baac weic mbuo njapv, mbuo ganh dangv jienv oc, mbuo gomv jienv, mbuo buang jienv mbuo nyei ndongh, mbuo buang jienv mbuo nyei jorqv oc, mbuo mv buatc bun Tin-Hungh ceix haaix nyungc njiec naaic. Maaih deix naaic ninh mbuo ganh hnangv nor zoux yiem ninh mbuo ganh nyei maengc oc. Liuz Tin-Hungh oix tengx nyei lorqc, Tin-Hungh oix ceix nyei lorqc, mv baac mv haih. Tin-Hungh oix seix mangc gaax ninh mbuo nyei maengc lorqc, mv baac ninh mbuo mv ziepc zuoqv. Tin-Hungh jiez gorn ceix deix bun ninh mbuo oc, ninh mbuo nanv duqv zietc gorn mv bun Tin-Hungh. Weic naaiv yiem naaiv Siang-Ging-Sou oc, Baulo ninh gorngv, hnyouv jangv nyei mienh buatc jaa jangv, buatc jaa maaih. Hnyouv njapv mienh buatc jaa zoux, buatc jaa mv maaih. Naaic zoux haaix nyungc hnangv nor? Horpc zuqc jaa nanv jienv jaa duqv camv mv zeiz hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ceix nyei fuqv mv zeiz hnangv nor. Baulo gorngv mouz laanh mienh se zoux nyungc bou. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mbuo bun Tin-Hungh gunv mbuo, goux mbuo fai? Mbuo zuqc zuiz, zuqc zienh, zuqc zaeqv nyei limc ndoh jienv mbuo. Mbuo maaih nyungc mbuo zoux nyei aqv. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo ei Tin-Hungh zoux horpc oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei bou. Zoux bou mv baac mv zuqc limc ndoh, duqv bungx nqoi. Mv baac se gorngv zoux zienh, zoux zuiz, zoux zaeqv nyei oc, gengh zuqc ndoh jienv. Liuz mbuo nzuonx mingh mbuo ganh mangc gaax oc, mbuo maaih haaix nyungc limc ndoh jienv mbuo, zienh, zuiz fai zaeqv nyei limc ndoh jienv mbuo. Liuz mangc gaax mbuo haaix nor zorc. Liuz bun mbuo haaix nor benx bungx nqoi. Jiez gorn yie hiuv duqv yietc nyungc zorc naaic, jiez gorn naaic ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo se duqv bungx nqoi. Cuotv liuz mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo mv haih duqv bungx nqoi yiem naaiv dongh mv deix limc. Hnangv juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh dongh yie mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, yie mbuo duqv bungx nqoi yiem zienh nyei limc, zuiz nyei limc, zaeqv nyei limc. Mv baac yie mbuo maaih ziex dauh hnoi-hnoi dongh yie mbuo maaih ziouc ginv nyei, maaih ziouc yie mbuo zoux nyei. Yie mbuo aengx dorh yie mbuo ganh nzuonx mingh. Baulo heuc jienv yie mbuo mv duqv hnangv nor zoux, mv baac yie mbuo aengx dorh yie mbuo ganh nzuonx mingh, aengx bun ganh nyungc gauh jienv yie mbuo nyei maengc, bun diuh nyungc daaih zoux zienh nqaeqv jienv yie mbuo caux Tin-Hungh, bun zuiz nyei limc ndoh jienv yie mbuo, aengx nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh. Maaih ziex dauh, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc mv daan naaic hnangv, yie mbuo yaac maaih zaeqv nyei limc ndoh jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo, yie mbuo hnangv naaiv duqv bungx nqoi. Jiez gorn ei nzengc Ziouv nyei waac, liuz yie mbuo gengh zien duqv bungx nqoi, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc sienx kaux Tin-Hungh, yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, Ziouv nyei waac mengh mengh nyei heuc yie mbuo hnangv nor zoux. Sau yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac nyei principle, yie mbuo nyei maengc gengh duqv bungx nqoi, gengh sung camv. Mv baac Zaangc Diex, zoux haaix nyungc yie mbuo mv oix ginv hnangv nor? Weic zuqc mienv buang jienv mbuo m'zing, maaih deix yie mbuo mangc mv buatc, maaih deix yie mbuo ganh ginv oix. Mv gunv weic haaix diuc, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo dongh duqv bungx nqoi nyei mienh gengh duqv bungx nqoi, mv dungx dorh limc daaih ndoh jienv yie mbuo. Hnangv dauh zaangc dorn nor, faix ziouc ndoh jienv, liuz hlo daaih ziouc ndoh jienv, bun yie mbuo haih ndiqv ndutv mv diuh ndiangx-gaanx. Dorh jienv mingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.